Ay mal ma dit, yɛn ga ciɛ mar diaal ni Bul. Tɔ ray mɛ wee kä yɛn Bul. Taban, tɛ nɛy ti luɔcɛ duniɛn di ruac kä social media, anana buay, anana buay, anana buay. Taban mi dan go̱o̱r bä luɔc kɛ ruac nɛn kɔn ruac kä social media, kä ba liŋ nuɔrä ɔ kɛn bä kɛ bä lat yɛ thok nuɔrä kɛ susen kɛ ba liŋ nuɔrä. Ɛ ɣöö ŋän mi dan cia liŋ yɛ ka̱a̱c raar mi dan kɛ 2021. Mi ka̱a̱c ŋä raar, a ruac ma bär. Jɛn. Kä te diaal i̱ tuɔpä ŋäc yɛn kɛ. Dhaman mɛ liw kulu kɔn nɛ kɔ dee kɔn yakɔ ya mat kɛɛl ya rɔm mi kɛ movement. Movement mɔ takɛ barnamij kɛ lar kɛ thi̱n kä bɛ ba Junub ba lua̱a̱di. Jɛn takɛ thi̱n ni ciaŋä. Jɛn. Kɛ kui̱ kɛ ba Junub lua̱a̱di, cakɔ jiɛc, cakɔ ko̱nu, takɔ jiɛc kä Raŋ, takɔ jiɛc kä Bentiu, takɔ jiɛc gua̱n nɔ kɛn mɛn Bar kɛ Dhɛl. Lakin kɔakɔ lɛ rialikä ba jiɛc ba jɛ rialikä bi ko̱r kul ca tëër. Kɛ ko̱r yiëë pät tëë lɔɔr kä ki̱r ji̱ jɛ rialikä. Kɛ jiɛc mɛ ka ŋi̱i̱c bä cɛ jiɛc mɛ gɔaa, jiɛc mɛ te kɔn go̱rɛ ba wi̱cɛ rialikä. Acan bɛ ruac gabili bɛ päl. Ɛn jɛn bɛ mi wɛ ko̱r tɛr bɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ tɛr ni ko̱r mɛ lun ni Junub kɛɛliw. Kä mi wɛ cap bɛ jiɛ bä. Tim bɛ lɛr kɛ cap. Jɛn tɛkɔ dhaman nɛ liw kulu. Ɛn jɛn pek ben tiɛw mi. Mi ji̱ da wä ri cieŋ bɛ wä nyuur ri cieŋ kɛ wä bär jiɛ mi camɛ kɛ wä thaban mi ŋi̱i̱c yɛ askar mi te dɔɔr thil gua̱a̱n dee kuän jiɛ thi̱n. Jɛn ci wä ri cieŋ kɛ wä bikɛ te ri cieŋ. Kɛ wä nɛnɛ bɛ te ma cam kɛ kɛn jɛn tekɛ ri cieŋ kɛ wä ni SPLA mi dan te dɔɔr mi dan. Ɛn, ka jiök mi camɛ jiök kɛ cap. Ɛn jɛn. Cu dee dee yuɔ wä rɛ cieŋ. Ala wä nyuur a di bäth. Thil mi go̱r ran. Wala go̱r bä ko̱ tɛr. Cäŋ bä ɣar biɛn kum ni a get a bä yakɛ gɔk. Cäŋ ya maskar jiɛc ni jɛ. Cäŋ thil ram mi te thi̱n. Cakɛ, yäŋ nɛy da diɔk bä. Kɛ yɛn ŋa mi rit jiɛ bä takɛ lɔr thikɛ jiɛ yɛ mi dan mi jiɛ kum mi thɛ wä jiɛ mi ri cieŋ kɛ liw, mi jiɛ kɛ liw, yɛ wä ri cieŋ kɛ liw. Thil mi gɔak ran. Jiɛn. Lakin duerɛ ya duerɛ ma fɛth kɛ wä nɛ. Cuɛ nɛ kɔ yɛ kɔ dua̱c mac kɛ bo̱ŋ. Yɛ kua̱t diaal yɛ kɔn yɛ käp kä nɛ kɔ yɛ kɛ bä display compound. Wala guiy na diaal. Nyɛn guɔr rɛ kɔn i̱ te jɛ kɛnɛ kakɛnɛ kɛ bunä kɛ ŋu nyin dee in te kɔn i̱ naŋkɛ. Te dee wun i̱ thala wee ji̱da. Nyɛn. Mëë danɛ ci kä mëë lo̱w ɛ mafɛth, mëë lo̱w ɛ lɔ̱ŋ ɛ mafɛth. Ɛ ɣöö nɛnɛ ci Gatluak Majiok yɛ ka̱c raar. Mëë jɛr Gatluak Majiok ran ɛ ma̱a̱. Cɛ ka̱c raar, cɛ rɔ ma̱r kɔ. Ɛn jɛn mëë yɛn ma̱r kɔ cɛ la randa. Gatluak Majiok. Ɛn jɛn. Mëë ya guɔ̱ɔ̱r kɛn ca wä dua̱c ni ɣɔ mac kɛ tak. Ɛn jɛn. Mɛn ɛ jɛn ɛn ɛ dan ɛ cɛ te ran mɛ ya näk kä ya kä ran a kɛl ya bär. Thaman mɛ ya lɛ bur. Tɛ thi̱n cäŋ nuɔ̱ɔ̱r ɣöö mɛ ya lɛ kä duɔ̱ɔ̱r bia bur nɛn wakɛ dun a col. Mɛ yik nyuur ɛ ga̱a̱r yik nyuur bur nɛn kɔn ɛ kalas mɛ jɛn ɔ kalas banɛ kut a ku lɛl kä ɣöö puɔ̱nynɛ ma pɛn ba yar mac. Jɛn. Mɛ ya ko̱r mɛ ya naŋ Mayɔm. Ca lɛl ɛ gua̱th cɛ kɔn la gua̱th dee ni cɛ kɛ thi̱ji̱n kɛ thi̱ji̱n a nɛy rɛ kut diaal a luny thi̱n. Ca luny kä thi̱ji̱n nɛy rɛ kɔn a yiɛn kɛ cuŋkiɛn. Ɛn kɛ jɛn gua̱a̱ mafɛth kɛ gua̱a̱ mafɛth gua̱a̱ kumɛ mafɛth kuäär. Ɛn kɛ ɣöö mafɛth kɛnɛ kuäär di̱i̱nä. Kɛ kua̱rä kɛn kua̱rä Kabo area mafɛth jɛn kuäär kä Mayɔm. Kɛ rɛw niɛn mɛ liw kä thujun bä. Ɛn jɛn. Yan mi yieth na ya dee päl kɛ ɛ jɛn ram nan yieth na ɛ jɛn. Kɛ jɛn division commander gua̱dɛ. Wä kui̱ naath, wä mafɛth kui̱ nɛɛkɛ, wä thi̱ji̱n wä kui̱ nɛɛkɛ. Ɛnɔ, cuɔ ji̱ a ma̱a̱c wä kui̱ nɛɛkɛ gölä. Mɛ ya ko̱ tɛɛr. Ci mafɛth cɛ li̱w. Kɔm la yieth ni raan ɔ, ciɛ go̱r ɣöö nɛ raan mɛ nɛnɛ, ciɛ ɣöö nɛ nhɔk ni ɣöö bɛ li̱w. Ŋän mɛ dan mɛ ka̱r raar kɛ 1998 mɛ ta̱a̱ ja̱a̱n mɛ dan. Ma kɔn dämaar Gatbɛr Rɔl Nyaŋ. Yieth kɔn jɛ. Tɛ pek kumɛ, ŋän ta̱a̱ pek Te pe Paulina Matip ŋän ta pe SPLA. So mi yak yio̱k ni mi yak jay wä dɔm bä wä jay ni bä pɛn ŋa cɛ dɛ bun ɛ dɔm wee mɛ jɛ wä go̱r filan, jɛ wä go̱r filan. Jɛn. Mëë cɛ li̱w Mafath, ram nhɔk ɣöö nɛnɛ yi Mafath li̱w kɛ ciötdɛ la ɣöö nɛnɛ puɔ̱nydɛ ŋu la Mafath. La puɔ̱nydɛ cuɔl tɛ ram nhɔk ni ɣöö yi koc yɛ li̱w. Ku päl ɣöö cuɔl bɛ nɛ bɔlädiɛn bɛ mi te thi̱n wänä mi li̱w bä dhaadu, ram nhɔk ɣöö bɛ li̱w. Ɛn ɣöö na yiëëth kɛ mi na yiëëth. Dɔ̱ma inä ɣän ɛ raan. Mi cɛ i̱ jay, cɛ i̱ jay. Ɛn. Ni ɛ kɔn bi dhaadu ni ɣöö yak dee nhök gueth bik dee ben gueth bik bä kɛ ɣöö dämara. Dee ben gueth bik dee bik dee bi lar kɛ ɣöö dämara. Gölɛ nɔ. Cuɛ ko̱r kumɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ gaŋ ɛ kumɛ. Ɛ göl nɔ, ko̱r gölɛ nɔ. Ɛn. Mëë dan nɔ cɛ kɛ moc wä jum, ɛ jɛn ɛ ya nyɔm moc wä jum. Ɛn jɛn mi cɛ li̱w thi̱n, li̱w rɛy ko̱o̱r, cɛ li̱w ɣöö nɛnɛ, yɛ nɛy ti kɔn lat yɛ kɛn ya waŋ duel tɛ̈rɛ mɛ ya kɔc pɛr waŋ, ya waŋ duel. Ɛn, yan raan dee waŋ duel nɛnɛ dee cuath kɛ ɣöö tɛ, kä jɛ tɛ duel. Mɛ cuath jɛ mɛ tɛ duel nɔ kɛ tɛ ŋuk tɛ ni̱n nɔ kɛ tɛ jɛn. Mɛ kualɛ cuath duel ɔ. Wä tɛ nɛy lat jɛ kɛn ya na kärɛ mɛ tuɔrɛ bulä. Ya na cuath duel, ya ŋu lɛl. Jɛn mɛ kualɛ cuath duel ɔ, tɛ tɔ̱ɔ̱yɛ nɔ, tɛ nyuur lip na jɛn cuath duel cuath nɛ. Kɛ wä kɔn gal a lat na thuɔk gar kɔn bul, mi go̱o̱r banɛ duɔ̱ɔ̱r, banɛ lat. Ɛn a kualɛ cuath duel ɔ. Ɛn ɔ tɛ nyuurä nɔ, kiɛ tɛ yieth ɛ naath. Ɛn a cuath duel tɛ yieth, tɛ ni̱n ala wä tɛ ni̱n nɔ. Kualɛ wä kɛn a mac wä pär ɛ dup lɔrä nɛ thakit. Ciɛ thuɔ̱k. Nɛnɛ. So ŋän bɛ lar ɛ yɛ ɣöö nɛnɛ Mafath mɛ ya duel mɛ ya bä kɛ ɣöö tɛ ram yi ruac Abdun Gat jiɛ yɔ ruac Karthum nɛnɛ gar thik RPG. Nɛnɛ thik RPG dee RPG jiɛ ni kɛ kɛn. Ya kɛ ya lek ala thuɔ̱k ji̱n ji̱ kɔc jiɛ thuɔ̱k ji̱n. Ji̱n di̱t ɣöö duel ni ɣöö nɛnɛ ŋak thil RPG mɛ tɛ dɔɔr. Gɔaa kä ku päl RPG bä kirɛ mɛ liŋ bä tɛm mi yala rik dɔp mac bä mɛ tɛl yala rik mɛ dɔp ti̱c bä. RPG ɛ gui̱t di̱t bä dhatu. Kirɛ mɛ liŋ rɛy tëk dun ni mɛ dieth i̱ Abdun Gat jiɛ ɣöö nɛn tɛm mi yala dɔp mac mɛ dɔp ti̱c. Dɔp a rikä. A rikä wa̱a̱dɛ kirɛ mɛ liŋ kɔ ji̱n cap. Thaban kui̱ yɛ mɛ tɛm mi yala a rikä yɛ ŋäc. Ɛnɛ dɔp mac mɛ yala a rikä waŋ ɛ ti̱c ku päl RPG di̱t bä. Kɔ RPG da̱n ɛ gua̱c ɛ pɛn thi̱n ɔ lɛl ɛ lath. Kä ji̱ man kiɛn thieckä mëëdan ɛ yieth na, mëë yieth na kä man kiɛn. I mean, Mayɔm, mëë yieth na thi̱n. Ɛnɛ, mëë kul, mëë yieth na rɛy Mayɔm. Ca RPG liŋ kɛ ka RPG liŋ kɛn. Ok, ku päl RPG bä, mɛ ji̱n ɛ thik RPG, kɛ kɔn ɛ, nɛnɛ, kɛ thaban, kɛ raan mi ŋi̱i̱c wi̱c luak gua̱n ɔ. Kɛ Nuɔr thaban, raan mi ŋi̱i̱c wi̱c luak gua̱n. Ca mi lan luäŋ ɛ ya la lar kɛ. A wa kɔc käm ni puɔ̱ny, wa guiy ni puɔ̱ny gua̱n kɛnɛ puɔ̱nydɛ kɛnɛ wä gat nyaŋ ŋu. Wä luäŋ nan dee luäŋ län ni cia la thilɛ. Ku päl dɔk RPG ku jɛ kualɛ wi̱ni. Cu dɔ̱ mac wä tɛm ni dɔ̱ mac ni ala arikä. Ŋi̱i̱kɛ yi ŋäc. So Marum mɛ yɛ li̱w. Ɛn ca ɣöö nɛnɛ ɛ bɛ li̱w. Ɛ gua̱a̱r ɛ ko̱r dan ya tɛth thi̱n. Cuɔrɛ ko̱r nɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ɛ thuk duëël, kä warɛ ko̱r nɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ɛ puɔ̱nydɛ Marumä ca ya cua̱th duëël. Ɛn. Ku päl ɣöö puɔ̱nydɛ Marum bä ni ciek bä mi ya ŋa̱c duëël cua̱th ni dee ri̱i̱r raar bä, dee rɔ bar. Ɛn. A jɛn sabab ran li̱w kɛ Marum mi dan. Thil ram mi nhɔk lia̱a̱dɛ mi bur nɛn i̱ mɛ li̱w yɛ gɔaa lɔŋ ni kɔn i̱ ta̱k dɔr bä. Cakɛ nhɔk kɛ ɣöö mi ca jiɛp bä nan dee käp ni dee naŋ. Ɛn, kɛ ɣöö thilɛ nɔ, thilɛ kä ganun kɔn ɛ ɣöö nɛn ɛ dee ran, ram ya käp nak kɛ thilɛ nɔ. Ma ŋin ŋa̱c yɛ. Kɛ kam dee la kam nan ma yieth kɛ gar a i̱ ɣöö mi dan kɛ ɣöö kak nɔ ŋu. Dee lɛ wä nɛn jɛ ŋu. Kä kua maar kɔn jɛ. Dee lɛ wä nɛn puɔ̱nydɛ. Ɛn, mi cakɔ käp dee kɔ naŋ. Lakin dɔ̱ mac mɛ, dɔ̱ mac kɔc cop ni jɛn kä raan kä ji̱ ji̱n ram nan yɔt dɔ̱ mac. Mi cɛ li̱w wuni kä nan cop thi̱n, mana kala jɛ tim Kuoth bɛ li̱w nɔ. Ɛn, mi cɛ kään ni dan mänä i̱ na cop thi̱n, lo̱n nɔ kala dee käp dee naŋ. Dee gɔaa a päth dee a raan mi te kɛl kɔ wuni. Ɛn. So, dee lar yɛ wä ruac mi yɛ kɛ nɔ, cuarɛ lɛ wi̱i̱dun yɛn bul kɔn ni mɛr kɛ nɛnɛ, yam wä lɛl buay, ki ŋuɛ tet kɔ diɛt ɛmɛ, go̱o̱r yɛ wä nɛ bɛ, ruac mɛ lat ɛmɛ, go̱o̱r wä nɛ lar yɛ, yan, especially yɛn bul kɔ cɛn bia liŋ. Kɛ ko̱r ɛ tuɔk, kɛ tuɔk, kɛ ɣɔn 26. Mɛ bär kɛ nɛn ca na waŋ ɛ buay. Kɛ ti diaal kul ruac kɛ ɣöö ya waŋ ma jɛn go̱o̱r bä wi̱i̱ wi̱i̱dun. Nɛy dee kɔn dee bäk ŋäc yɛn ɛ kɛ di̱i̱nä. Kɛ tɛɛr ram mi yikɛ thur kɛ ya thur kɛn ji̱ kum ya la kɛ social media. Ciakɛ nɛn bä kak ni kɛn kɛ di̱i̱nä. Ɛnɛ mëë bäkɛ ŋa̱ckɛ jɛ muɔckɛ Tabaw näk kä Jubɛ ɣöö tekɛ nɛy di̱i̱t jiɛɛn tɔ di̱i̱nä ɛ riath ɛ Manyuat ma Manyuat. Manyuat ɛ jɛ ram nan gɛr kɛ ni Kirbin write up. Mëë a rialikä ɛ tuut ɣöö nɛnɛ ba gɛr ɛ Kirbin write up. Ɛ jɛn sabab bɛ riath ɛ dɛk ɛ piny. Ɛn riath ɛ dɛk bɛ kɛ piny bɛ kul ben kɛ nhial. Ɛn kɛ ɣöö puɔ̱nydɛ Manyuat ɛ jɛ ram nan gɛr kɛ write up. Ɛn jɛn mɛ yikɛ pɛn kä ambush. Nɛy dee kɔn i̱ waŋ waŋ kɛ jath la lar thuɔ̱k ɛ ɣar yɛn bul. Ram mi waŋ kɛ jath ran ya bär. Ɛn jath mi ya bär. Kärɛ mi li̱em kɛ tɛm mi yal jath mi waŋ mi pɛt mi waŋ nath. Nɛkɛ Jubɛ bun kɔn la waŋ caŋ taŋ yiër caŋ ya kärɛ mi li̱em yiŋ a waŋ thin. Ɛ jath ni ran waŋ nɛy dee kɔn ca dee dil ɛ weŋ ni ba waŋ piny. Ɛnɛ ma ɛ jath ɛ bärmiɛl kɔn ya bär ci jath ya ka̱a̱c ɛ nɛy dee kɔn ya kɛ waŋ. Ɛn. Haja ma mi yal ko̱r mi na nyieny. Ka bur na jɛn lɛl kɛ nɛ ko thil mi yal a wi̱i̱dɛ nɛ bärmiɛl mɛ wa lɛl nɛ bɛ na ji̱ waŋ lɛl nɛ thil rɛy ko̱r ɛ jɛ ma. Ɛn ko̱r ɛ wä nɛ ba dee duec ba ram ɛ duec ba a thɛ dee ruac pek kɛl kä pek dan yal pek dee mi dan dee pek dee da yal ɛ ruac thin bä ko kɛ bul bä dee pek bä. Ŋän guɔ inɛ wi̱i̱dun ɣän thilɛ nɛ ti a waŋ a tet nɛ ti kɔn waŋ kɛ jath. Jath bärmiɛl kɔn ya bär jath dan ya bär kɛ na waŋ. Kä nɛ rɔ kɛn ŋu ka waŋ ŋu kɛ tɛ mi ya nɛ ya video nɛn nɛ rɔ kɛn kɔn ŋu ka waŋ ŋu ti tɛn kak nɛ kɛn pua̱ny nɛ kɛn. Ŋu ya thuɔl a lar ŋu yɛn mi yar jiɛ mi tɔt bia wä jɛn bia wä jäl kä. Nɛy tɔ̱ kɛn kɔn ka waŋ ŋu. Kuak car go̱o̱r nɛy tɔ̱ kɛn ya thu ko video yɛn ya video nɛn tɛkɛ nɛy da̱a̱ thi̱n ti thi̱n wä nɔ nyɔk guey video kakä waŋ nɛy tɔ̱ dee go̱o̱r cuath nɛy tɔ̱. Mäkɛ nɛy ti diɛl kɛ weŋ wi̱c cuŋ lɔr thakit. Cuɔ la ruac kɛ mɛ cuɔ ruac jɔw mɛ kir thal jɔr jek na gɔaa. Ram mɛ dan ya nɛn yi waŋ ram mɛ ya waŋ ɛ jath jath dan ya bär. Nɛy rɔ kɛn ɛ kɔn i̱ kän dee ka waŋ yik li̱w liaal a li̱w ran mɛ a ran bär. Ɛ jɛn go̱o̱r bä cuth nɛ wi̱i̱dun. Kuan ben kä ko̱r ɛ tɛ̈r kɛ 27. Gaar mɛ yik jiɛɛn. Militia diaal kɔn ya ti ya tɛr cuɔn kɔn ya lɛl ya rial kä ŋuɛn mɛn tuil ɣöö nɛn bia militia ni kɛ kɛnɛ guumɛ na ŋa Makal. Cik wä ya wä duac na muɔthani mac. Muɔthani wä yal ga̱a̱c mac, ga̱a̱c mac ca ŋäc yɛn mëë dan näk kä 2021 mi ya wecdɛ ya duac mac ɛ Mafas ca ɣöö ni ja̱a̱ŋ ciɛŋ ni ja̱a̱ŋ dhaman ɛ liw kulu. Ciɛŋ ni rol ja̱a̱n. Ŋa̱r i̱ jiɛn ya wä duac ni wec mac ɛ kɛ wä mar kɛ kɛ buay. Ɛn ca nɛy da̱ŋ bä kɛl yakɛ nä nɛy da̱ŋ bä kɛl kɔn ya näk ɛn diaal kulu. Kɛ dholi thok duël a. Ɛn cakɛ nɛ la cap. Ɛ wi̱ni wi̱c ɛ wi̱ni. Ca tɔ̱ kɛn ya bar thi̱n. Ɛn mëë yikɛ wä ben kɛ jɔa cikɛ ben yi bi a ji̱ ra tɛn mi yal mi nyaŋ mi thɔŋɔ. Ŋu ka go̱r kɔm ŋu wa go̱r cap ŋu wa duac ni cap mac. Ɛn cɛ dee mɛ ruac thi̱n dee ko nɛ ma biɛ lar kumɛ ko kumɛ ŋäcɛ ti wa duac mac kɛ cap kɛ cikɛ cap kɛ ŋän kɛ cap kɛ. Mi wa kɛ duac mac ɛŋu sabab ya ŋu lɛl kɛn kɛ kɔn tak thi̱n na duɔp da gölä. Cɛ liŋ bä warɛga ya gɔrɛ lura inɛ nɛ ma ɛ wuk rial ga̱a̱c mac ca inɛ ya lɛl pɛ riɛk. Ga̱a̱c mac ca mɛ ta̱a̱ ruac täm mɛ jɛ ni janɛ ɛŋu ya ji̱ dhɔaar rial a jak kuac thiec ɛŋu. Ɣä ga̱a̱c mac ca yɛn wi̱ni mɛ yieth na ga̱a̱c mac ca tɛk wi̱ni ji̱ a jak kuac dee rɛ thiec. Mä go̱o̱r bia naŋ thun duël ŋän yet thi̱n kɛ thilɛ thok duël mi ŋa̱c kä ŋä. Kɛ ŋän kuɛ nyin kun a lɛl tɔ bia lɛl bia naŋ thun duël tɛt yal kuac kɛ tɛt yal gɔk. Wia naŋ thun duël. Naŋ ɛ thun duël at your own risk ci mɔ ŋän nɔ. Duɔpdun gölä bia jiɛ yɛn cap ti a dua̱c mac ti a nä tɔ. Ti a wä nä wi̱i̱ tɔ cap ti ni wi̱i̱ nä ti a wä nä tɔ. Ba thiec ɛ kumä kɛ kumä cap kɛ cap kɛ. Jɛ mi nakä mɛ ŋu. Kä mä deydä ɛ jɛn nɛ dan ɛ yieth kɛ ni gölä ni thɔŋ mi wä kä wi̱i̱ loŋ. So dee jiɔni yɛ yan cuarɛ ko̱r warɛ naŋ warɛ nuŋ cap. Cap mi ca la askiri jɛ la askiri cap mi mɔ cap ti luaadɛ tɛn luaadɛ. Ɛnɛ. So dee jiö yɛn bul. Yɛ ya mɛr kɛ ka̱a̱cnɛ.